Guys, ni handi kandi kumuhora muri kumwe na Diane Kofi batazira kandi maneke kandi bugira kandi ni handi nyine musanze mutumenyereye, handi nyine musanzwe mudukurikiranira, ni muri Shingiro TV kandi bugira kandi. Hama uyu nundi musi kandi itariki nk'iyi kandi ubugira kandi umusi nk'uyu ndagarutse kandi kumuhora kugira ngo dusure tuyage. Abantu benshi bagumye bambwira, bambaza, bagira ngo: "Mbega Diane Maneke, iki kiganiro waduhaye cy'abakundanye urashobora kukibandanya?" Maswali ni mengi na majibu ni mengi. Guys, wewe nyene kurankurikirana, wowe nyene uri kurandaba, wowe nyene uri mu nkundo, biraryoshe cyane. Hano rero kuri uno munsi tugomba tubandanyirize hahandi nyene, aho tweruka mu kiganiro giheze. Twaravuganye, twagejeje yaho umusore yamaze kuba d'accord yo kuvuga ati: "Njana iwanyu." Mbega twagejeje aho nyene tubabwira tuti: "Point d'interrogation." Uno musi rero umusore yagumye a ebane, uca uvyumva nawe, yakugobereye rwose: "Utegerezwa kunjyana uko biri kose." Uribuka yuko wamupresence ko uba za Kiriri, za Kinindo, za Ngagara, za Rohero, mu ma étages niworaba, kandi iwanyu ari mu Kinama, kandi urimvukira mu Kinama, kandi mama wacuruza amakara, kandi papa wawe yirirwa kuri rudo. Guys, inkumi nziza uri kurandaba, wowe nyene uri mu nkundo, wowe nyene udakoresha langage y'ukuri yo kubwira umusore utazi yuko ari pour, ari d'accord kugutwara, wowe ukibaza ko ari blague cyane. Uno musi rero twagombye kuraba ingene wa musore rero utanguye kwifitiza amaso, ubura iyo ujya n'iyo uva, ubura ibyo umubwira, ubura mbega utangiye kwiyumvira: "Mbega mana ndabigenze gute? Mbega John mava ndamubwira ko mba mu Kinama? Mbega John mava ndamwereka mama wanjye?" Mbega kuki utomwereka na mama wawe? Kubera ko adandaza amakara. Mbega ntuzi ko ajya amakara ariyo avamo ration akakugaburira? Guys, nkumi mwebwe mugikunda, umviriza rero, uca ubigenza gute? Wa musore yagobereye, utangiye kumuha amagahunda, rendez-vous. Oh, no musi rero kumuhora wa Shingiro TV rero birabaye ukuntu inkumi zigikundwa zigikunda. Umusore arakugobereye: "Nkeneye kuzi wanyu, baby, chouchou, honey, sweetheart." Utangiye kwifitiza amaso, tangiye kwiyumvira no kwibaza: "Mbega jewe ko namubwiye ko mbaza Kiriri, mbega bica bigenda gute? Mbega bica bigenda gute?" Wa Munyakinama we, vuga ukuri. Wa Munyakamenge we, vuga ukuri. Uba kuri bisi, vuga ukuri ati: "Je mbahajya nyene, ndu umubanyi nyene gato wanjye ale bisi." Mbega kuki udashobora kuvugisha ukuri? Guys, twige kuvugisha ukuri. None bica bigenda gute? Imagine umusore wewe yaramaze kukwerekana ku muvyeyi wiwe uko ari kose, yarakwerekanye, arakwereka umuvyeyi ameze uko biri kose, ntiyarabiye, Yaramaze kukwerekana. None wewe wava umujyana Kinindo, urahazi kwanza? Ikiriri, mbega urahazi? Ye muri Shingiro TV rero biraca uno munsi, biraca bicike. Shaka unyishure, mbega uramujyana he? He utamubeba wapi? Wa mukobwa we, wa nkumi we, mbega uramujyana he? Wava umuzana iwanjye genda gutabare? Oya, ntibikunda. Mbega umujyana he uno munsi? Uno munsi yakubwiye ati bitebe bitebuke ku munsi wa samedi, weekend, oye, utegerezwa kunjana hehe? Iwanyu. Umusore yamaze kwitegura, aragira ashoneshije gahuzu kiwe keza, Agira azi iwanyu, tanguriye kwivugisha: "Urabona chouchou, nukuri weekend siyo tuzoba turi. Urabona ko nakubwiye ko mama wanje akorana ni protocole wa perezida, hariya ntituzoba twagiye." Utanguye kuvuga n'ibitari vyo kandi ubugira kandi kubera iki? Vyakunaniye. Wa Munyakinama, utangiye kwigereka kuba mukiriri. Umusore rero birakunaniye iyo umujana, utanguye kubura iyo ujya n'iyuva, utangiye kujarajara. Tangiye kwifyuza amaso. Ye, mbega wava ubigenza gute? Je numva umenga iyo nyishu ni wewe ukwiye kuyinyishurako. Mbega bica bigenda gute? Bica bigenda gute kuri uno munsi? Uca ubigenza gute? Uno munsi harageze ya weekend, umusore yakubwiye yuko agira azi iwanyu, bica bigenda gute? Mbega uhava wigwaza? Mbega wava umwenda ko mwajyanye na mama wawe kuri protocole ya perezida? Mbega wava umwenda yuko wajyanye na papa wawe kuri banki, ko wavuze ko akora muri banki? Mbega uhava ubigenza gute? Sister, vuga ukuri, uhava ubigenza gute? Ha! Entre parenthèses, uhava ubigenza gute? Bihava bigenda gute? Mbega uramushikana mu kinama? Ndakeneye inyishu yanyu cyane. Gute uramujyana za Kiriri, aho utazi, za Kibenga, aho utazi? Sishaka kuguha inyishu, ariko inyishu yawe niyo nshaka. Sishaka kuvuga vyinshi, kuko kuvuga vyinshi sico si kuyamara, ariko ndakeneye partie ya gatatu, tumenyerere uburyo bizoca bigenda umusore yamaze guhitamo gushika iwanyu. Mbega uzamubwiza ukuri? Unyishure, ndakeneye inyishu yawe. Yari Diane Kofi batazira uco vyumva Maneke, hari muri Shingiro TV. Sifise vyinshi novuga, ariko wibuke kugira subscribe, share na comment. Commentaire zanyu zongerera cyane. Murakoze.